Dakul na natabangan kan UPAW o Urban Poor Affairs Office kan Siyudad Inaga sa programa kaining Tantabay sa Kauswagan. Saro na ang magagom na Valdez na iyon saro sa mga enot na familia na nagkulukar sa dating rukruk nagar kan kalawag ng unyang bistado sa ngaran ng lupa. Siring man si Mrs. San Andres, nagirumdum pa si pagapuninda sa dating swamp area. Nipa si ato, nipa si Danog, kawayan si Talo. Tapos orang-orang mangkot kami, nagara kami kami si Manog. Sa 1989, pigpunan organisasyon ng Opisina kan Urban Poor Affairs asin ang pag-implementar kan programang kan Tabay sa Kauswagan sa paglaom ng matauanin solusyon analoy na ang mga problema kan mga eagle settlers sin squatters sa syudad. Sa kan haros 17 taon, iguan ng 2017 familia ang natamangan kang programa na natawan in honor ng international bisaro sa mga top best practices sa interong kinaman. Naiwaras naman kayo niyang 33 na hektara ng lote as inapakarayan mabot sa 27 urban poor komunidad sa Ognin Naga na pigiro kanin haros 1,700 familia. Basically, in Tantabay sa Kauswagan program, ini ang response ng city government sa problema sa squatting gigi sa Naga. Alagad, aminado ang dating happy kanupaw na taon-taon minadugang ang numero kan mga presidenteng nangangaipon ng disenteng istaran, mantang si mga maso na nerasyon siring man ang pangangaipo. Sa istatistika ka NEDA sin kan PCPD, o ang Philippine Center for Population and Development, haros maabot sa 195,133 na units ang taon ng housing backlog kan Pilipinas. Ako niya po masabi na napakulang sila na nangalawag at awa ni Katiring Daga, kundi madamay pa sa ibang mga residente sa ibang barangay, niya po rin sa barangay Galawag, magmanag na nabuhay sa Galawag. Minsan pa, labi-labi ang kaugmaan, lalo na kan magagom na Valdez, huwag sa biyaya kan programang Kantabay sa Kauswagan.